Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nej txhawb nqa kuv na, nej pab txhawb nqa thiab kuv thiaj muaj siab hais kwv txhiaj rau nej mloog los yog tawm khiv rau nej saib thiab na cov phooj ywg na. Kuv cov ntoo yas no ces cog tau ob xyoos, xyoo no ces xyoo thib peb na, twb loj no thiab na, cov no cov me na. Ib tsoom phooj ywg, twb tsis tshua thaij YouTube rau nej saib khwv tas zog nrho li tab sis mas ntoo yas haj tseem fab tas zog na. Kuv thaij ntoo yas rau nej saib na, tias ntoo yas ces tseem fab tas zog na. Khwv tshaj plaws li os cov phooj ywg. Twb tsis thaij YouTube rau nej saib li, tsuas yog txog ntua daim pem los fab luaj, txog daim tod los fab luaj, teb ces fab li fab xwb. Lub neej no ces xyov yuav khwv kom txog hnub twg na. Kuv coj nej mus saib kuv cov yas thiab hnub no kuv tuaj thaij seb kuv dab tsi rau nej saib na cov phooj ywg. Kuv cov yas loj ces twb loj no ces fab tas zog cov phooj ywg. Cov tsov twb yug tsov tsawg phaum me nyuam khiav na cov phooj ywg, qhia rau nej paub ces xyoo no ces kuv tuaj ua tsev ces kuv mam li tuaj luaj na, luaj seb xyoo no puas yuav laib tuaj hlais thiab no na cov phooj ywg na. Ces thaum kuv cog cov ntoo yas no ces kuv cog yog 2600 luj na. Ces siav siav tag zog. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg qia duj na cov phooj ywg. Thaum siav no tsis tag ces yaum phooj yaum ywg tuaj ev tshooj hnab tsaj mus noj xwb na. Xyoo no tau ob peb xyoos no fab tsis pom kuv luj li os. Fab no xwb na ces hnub no ces kuv yuav rov qab tuaj muab tes mus cog pem cov yas me na thiaj tau noj na. Hnub seb tau noj nej cov phooj cov ywg leej twg, cov nyob rau hauv YouTube nej leej twg noj puv luj ces los nrhiav kuv na. Yog lwm hnub txi txiv thiab siav siav ces kuv yuav caw nej cov phooj ywg nrog kuv noj na. Kuv cov ntoo yas loj ces twb luaj li no na cov phooj ywg na. Kuv nyuam qhuav tuaj luaj ib qho me ais no xwb na, cov puv luj ko seb tseem nyob pem tej hav zoov no cog no xwb na. Ces hnub no kuv tuaj tev cov kua puv luj coj mus cog na thiaj tau noj na cov phooj ywg na. Tau noj thiab ho tau muag kev puv nyiaj thiab no na. Kuv tsis nqa ceg koob ces nej tsis pom kuv los nej saib seb kuv dab tsi xwb na. Kuv cov ntoo yas ces fab tiag tiag cov phooj ywg, xyov thaum twg thiaj tuaj luaj laib nqha nrig ib yam li ob peb tsob no na. Twb loj tsawv thiab na, zoo lawm qhov no kuv tuaj luaj ib hnub na. Ces kuv thaij qhov kuv tev kuv cov kua puv luj nej saib na. Kuv tuaj tev no ces kuv coj mus cog na. Tev tau ib pawg no, ho kuv tev tau ib pawg pem no na. Ces tev tau ob pawg, twb muab kom tus ntxhais ev cov mus thiab ib pawg nram no thiab, tau ib pawg no thiab na. Yog tev tag nrho cog ces nyaj tej zaum yuav tau li rov qab tau 2600 na cov phooj ywg na, tab sis fab tiag tiag, xyov kuv yuav tev cas kuv thiaj tev laib rov qab mus cog tod thiaj tau noj na. Thaij kuv los tev kua puv luj rau nej saib li no xwb na cov phooj ywg na. Ces kuv rov qab tev kua puv luj cog. Lwm hnub yog tias txhawv txhawv siav ces mam yaum nej cov phooj cov ywg nrog kuv noj na. Kuv tseem yuav rov qab pib cog na. Ib mas kuv cog siav siav mas lawv tias nqhis puv luj xwb mas kuv twb tias puv luj, yog nqhis puv luj rov mus lov tom kuv daim teb yas noj na. Ob xyoos no ces suab ntsiag tag tsis tau noj li na cov phooj ywg. Xyoo no rov qab tuaj pib coj mus cog. Xyoo no yog 2400 ces lwm xyoo 2500 ces 2600, 2600 ces tau yaum nej cov phooj cov ywg nyob YouTube nrog kuv noj lawm. Kuv cog xyoo no ob xyoos xwb ces noj tiag tiag cov phooj ywg, puv luj no na. Noj tsis tau thiab na, noj kiag ob lub xwb ces, ob lub peb lub xwb ces yeej noj tsis tau li thiab na. Ces kuv xyoo no kuv pib cog ces ob xyoo tom ntej ces nej tau nrog kuv noj na. Cov nyob ze ces tuaj noj, cov nyob deb deb los kuv noj hauv YouTube ces nej yeej tau nrog kuv noj thiab na cov phooj ywg na. Qhia ntawm nej paub na. Ho cov viv ncaus cov nus nyob txawv teb chaws los yog nej los teb chaws Nplog noj puv luj nrhiav kuv na. Nrhiav kuv ces ob xyoo tom ntej nej tau noj na. Qhia ntawm nej cov viv ncaus thiab cov nus, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov viv ncaus nyob sab Nyab Laj teb, nej cov kuv khoom kuv thaij puv luj los rau nej saib xaus no xwb na. Thaum twg tau noj ces mam yaum nej nrog kuv noj na. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg. Ob hnub no tos kuv suab ntsiag tag los kuv khwv khwv kuv tuaj tev kuv puv luj caug thiab kuv rov qab tuaj kheev kuv cov yas thiab ces suab ntsiag tag tsis hais kwv txhiaj rau nej los thov nej pab txhawb nqa koom kuv thiab na. Yog muaj cov niam tsev los yog cov viv ncaus leej twg thov kwv txhiaj mam rov qab hais rau nej mloog, vim rau qhov kuv los laus thiab yog tsis muaj neeg thov ces kuv kuj tsis xav hais thiab yom. Ces yog tias muaj neeg thov no ces mam hais pub rau nej mloog na. Es yog tias tsis muaj neeg thov ces kuv thaij kuv ua liaj ua teb ua dab tsi os, kuv thaij rau nej laus zuj zus ces ntshe qhov hais kwv txhiaj rau nej mloog ces ntshe hais tsis tshua laib na. Cov phooj ywg los nej koom kuv na. Tsis muaj ceg koob thiab tsis muaj tus thaij kuv ces nej tsis pom kuv los thov zam txim pub thiab na. Hnov lub suab lus xwb na, kuv ua dab tsi ces kuv thaij dab tsi nej saib xwb na. Es sib ntsib dua cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov viv ncaus cov nus, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nej koom kuv na, sib ntsib dua na, nyob zoo nej na.